Bekkunore ju juar pattoro toro aro ekko nuo video-t. Te video bo olode banangotte olode mui already trade guri puriyong. But iyot aro ekko trade lomme, totally ecche tinno trade lomme. Senotte se paror tumi toledi gorang. Ecche 15 tarik, iyot so 15 tarik 7 mas 2024, 15 tarik, iyot so 15 tarik, 15 tarik, te 11 tarik loyong, 13, 14, di din no long, te 15 tarik loyong, ecche bego first-e trade olode 49, iya, 59 dollar, already 48 dollar pei pai. Iye gocchong, sigun book gocchong, book guri gora ikkunu aro 474, mane 474 dollar o jeyonnoi, te sittun mui aro scalping gurim, te ikko trade lomme, last trade lomme ibe, te mui hingiri long hingiri tumi se tago, te mui psychology ni bujei dim de, te mui trade lomme buy, buy trade lomme de. Next trade mui ittun ikko kare sigon gorong, iyegan market-tan sigon gorong. Iye ecchon de, hi honne, hini bejana, hina bejana, sidikken iye ecchon de, iyen volume-un so, ei volume-un so, ei volume-un so, onek bej noi. Te mui next trade up trend lomme de. Next trade mui ittun, thik age, mui next trade up trend lom. Buy. Mui next trade up trend loyong. Tumi se tago, mui hi trade longor. Hette pele ibot up trend loyong. Mui ikko mane hi, iya, ibo loyong de. Iyottun ibe loyong. Mane hi hon sibere? Parallel channel loyong de, te sittun sibere lolai, te iyot mui mark gocchong, prothom iyottun iyot mark gurong, te copy guri gurai iyot annong, te next aro mui iyottun copy gurim, copy guri gurai, copy guri gurai mui aro ekko nejem de, copy, te mui se uguredi iyot nejang. Iyot nejang. Te iyottun ikko buy ebar sombhabona age, iyottun. Te iyottun buy ebar sombhabona agede. Te se dago hingiri mui trade longor. Te mor trade-to 5 dollar soler, target 20 dollar tebode de. Te mui prothom do loi puriyong, mui target-tan complete oye, hintu target complete oi jiyegoi dibe trade, hintu mor je aro mui iyot trade longotte karonan olode mane video bo banebatte ekkena trade longotte ai de. Te video bo gom lagile like guri diba, share guri diba, comment guriba. Ar tumi judi video bo gom no lagede oi, dislike mari diba. Ar judi knowledge lobar sode oi, full video gun seyo, binary option, Quotex ar iya forex market-ot hidikken guri trade mane iye lon. Te forex-ot ar binary-t hidikken guri trade lon, ar Indian market-ot hidikken guri trade lon, esin tumi seba de ai de. Jekkon song ei line-o agede noi, sibe jekkon song no bange, mui iyottun nigili no jem mui. Te present line-o judi bangede oi, mui nigili jem mui de. Toledi judi bangede oi de. Te siyen ai. Te iyen ole ekkan strategy-o duri paro, iye-o duri paro. Ete bile iyen up trend-o market-ot, mane iye strategy-an solede ai de, besir bak. Te live-ot iyeni sigo bhei bon lok, mui tomare age duri hong, iyeni sigile tomar porobottide hamot dibo. Prothom digidi loss guriba ekkena, sederom noi, sigibade mane knowledge lobade ai de. Jemon iskulot tumi jidikken guri tenga dor, tadoro sidikken gurinei mane iyodo tenga di porede ai, hodo sele. Te eporedi de success ejede ai de. Mor SL loi toledi tebo. Ei wick-ot tebo, te target-tan mor bej noi, 1:2. 1:2 ra emede. 74. 1:2. 1:2 rageyong. Lock gocchong. SL lo hoi na, na target-tan complete oi, dega jok. Mar mui hinge hinge trade loyong, hinge hi logic-ani do bujei dong. Te tumi judi se logic-ano duri parode oi, trading-ot win oba, ar logic-ani tumi judi duri no parode oi, trading-ot win-o no oba de. Iyot degatte side, degatte market-tan degatte. Hom se igun sa igun edekken gorer. Ei volume-un sene, ei volume-un onek hom. Ei volume-un buyer agon, ei volume-un onek hom noi. Te trend line-lo breakout oye. Jodi peak breakout odi oi, peak breakout oi oi, ekkene low guri di jebo, peak breakout no ole toledi jebo. Ekka post gorong ibo, ette bile video bo lamba obo. Post guri guri jekke target-tan complete obo, mui tomare degem. Ei mui scalping no gorongor, iyo swing trading gorongotte de, swing trading. Arekkan degong tomare, iyen bade arekkan degong. Iyot do hani hani age noi, market-tan hani hani age. Se ta do iyot do hani hani elo, iyot do hani hani elo. Te thik age mui line-o long ibettun. Ibettun idu song, jiyot market-tan hani hani oye, sidu annung. Te iyen mabi sang, thik sidu song lungege market-tan, sittun uguredi jalloi. Te tadurok ei hani hani market-tanottun aro mui tore toang iyot sang, iyot. Iyodo same, iyodo same. Market-tan hani hani ecche uguredi jeyegoi. Te tomare aro degang. Aro iyottun hani hani ecche uguredi jeye noi. Same iyottun hani hani ecche uguredi jeyegoi. Tadurok sero low-o ibet. Hani hani ecche, hani hani ecche uguredi jebar sombhabona. Sidu song lungege, mo trade oyede idu, entry oyede idu, SL agede idu, te iyebo agede iyebot. SL-o mui thik gorong de. Hodok dollar SL dim. SL-o hiye? SL-o hiye? 57 dollar. SL 600 dollar agede. Swing trade-ot balokkani sa pore iyene. Jodi swing trade-ot balokkani no sede oi, ekko problem oi. Mui je uptrend mui, iyegan mor je uptrend. Te ekko level age. Level-un SL-un hebatte ecche, uguredi jebo. SL hebatte ecche, uguredi jallo. Iyot target mor 400 dollar, SL jodi 400 dollar de, te bile mui ekkena iyot risk luyong, risk luyonge karonan olode tomare bujei dong aide. Risk luyonge karonan olode already mor enuju lab o jeyon noi. Ecche 105, 105 dollar moton lab oyon already, 59, 48, 100 dollar tun bej lab oyon. Te mor 60 dollar gele gom hissu noi. Te senette mui iyot ekkan risk luyonge aide. 60 dollar. Into 2 gorong, iyen into 2. Into copy 2. Te sibe into 2 an mui Iyottun long into two. Thik age. Je thik siyottun uguredi jalloi. Te arekkan region sang mui. Iyottun uguredi ecche do. Ekkan region sang. Ei trend line-un do habi dong, igun habi dong, igunot ekko trade no obo, siyot false oye. Te mui arekkan jinis sen, ei high-ottun indi song. Thik age. Ei low bo, te ei high, te ei low bo. Ei low bo, ei high bo, thik age. Trade-tan mor jet ebo right age. Mor ebo trade-tan right age. Mui target ekkena bej ragem, target-tan 100 dollar ragong de. 100 dollar target obode. 100 dollar target. Ekka bej rageyonge target-tan. Video bo ekka lamba obo, mui video bo ekka pause gorong, mui target-tan complete ole tomare degem. Ittun jodi toledi ejegode oi, sideway market, sideway market obar sombhabona thebo. Te mui target hom ragenei ekkena mui trail gurim iyedi. Ittun jodi ejegode sideway market obar sombhabona thebo de. Te mui target 100 dollar rageyong, dega jok hi oi. Ette bili iyottuno iya resistance lor, iyottuno jodi loide oi, sideway market tebo, ette bili iyottun support loye, iyottun support loye, so, aro iyottuno jodi support loide oi, sideway market. Dega jok hi oi. Video bo gome dale siyo mui hedekken guri trade longor. Te tumi jodi trade lode oi, mui tomare hong de. Tumi jodi trade lode oi, mui do 0.2, mane 2 dollar gurinei, mane invest 20 dollar gurinei, mane iye gorongor de. Te tumi jodi trade gorede oi, mane lot-tun ai de, iyen 20bo lot loyonge de. Te tumi iyot lot-tun sigon guri pariba de. Iyottun tumi lot 0.01 dollar lot loleyo tumi mane iyot ole, iyot jemon 100 dollar rageyong, tumi 10 dollar lab peba de ai. Mane ekko lot. Te mui loyonge 20bo lot de. 20bo lot loyonge ai iyot. 20bo lot loyong. Te senette mor ekkena tenga loss ole ekka tenga bej loss obo, lab ole ekka tenga bej lab obo de. Te hoyekjone jigun scalping guribak, te mui video siyo, forex market-o video gun siyo, jiyot mui scalping gurim, siyot zero, iya, 50 lot long de, 50 lot lonei mui trade gorong de. Te iyot jodi zero zero agede, siyot jodi ek odi oi, mane 100 lot, te seni guri iye guriba de ene, iyen tomare bujei dong ya. Dega jok yo. Video bo pause gorong, target-tan complete ole mui tomare degem. Te iyot 45, 43 dollar degar. Te mui ekko no SL-un trail guri guri jem de. Mui ekko SL-un henge trail goron se dago. Te mor lab degode SL 20 dollar SL rageyong. Iyot SL rageyong. Te idu judi ele close oi jebogoi. SL-o mor iyot age ekkono. SL-o iyot age. Idu judi candle, red candle ekko ejede close oi jebogoi, mo 20 dollar lab tebakke ende. Singini SL-un trail gorana ai. Te target-o hanjari lungile goi ingini SL-un trail guriba. Sob somoi SL jibe trail guribo, sibe profit otte obode. Sina. Video bo pause gorong, jodi iye oide oi, mui tomare degem. Jekke trade loba, confident onujai trade loba, nole confident no thele, jiyot confident trade no thai, siyot trade no loba. Mui age dori market, mane jigun ikkunu bortomane sigibar, sigunore hongotte ade. Confident onujai trade loba, jodi confident no thele, siyottun trade no loba. Te mor 509 dollar soler. SL lo heleyo mor problem nei, mor je 20 dollar lab tebo prai. 20 dollar, 10 dollar, 800, 1600, 1700 tenga lab tebo de. Te din bekkun milinei motamoti an. SL loi pele hissu problem no obo. Dega jok hi gore. Mui idu SL lodung. Side SL loye 23 dollar lab agonde. Te totally mor icche profit olode hoi dollar ekka sang. Closing. Totally lab olode iyot 23 dollar, 23 plus 48 plus 59, 130 dollar into 84 tenga gurinei ole INR. Igun olode, ini olode trade odok sodol. Jodi sibar sode oi, toledi link an age, description an age, sittun link an age, sittun gome dale ye goccho. Jodi sibar sode oi, Zoom-ot molo trading guribar sode oi, mor lokko mane ID un do, te tomare porobottidi ID un dile mui tomare gegai, te link dim, sittun tumi somibagoi, se group-ot somibagoi, sittun directly mui Zoom-or link an dim, sittun mo loge loge tumi live trading guri pariba de. Bekkunore juju ar patturu turu janei mui video iyottun guri dongor.